Non arni sam jinjin helai mechit po ta na helai na. Kardom jipin aphrangsi. Oh, phone bang chipila. Phone thap ta ne. Ei, kanang ta. Ta. Ning oi jin mi ya. Ta. Kecheng kardom jipin nang ke. Kardom, ne la Diphu don, ne la. Alangli, ne lun kirot bang la. Alangli, don, alang henlo. Six first. Mi for KYF lang COVID-19. Anke dak hi do pu alam mathan ne ha. Dak hi do, nang hi ave bo. Ave, ave lasi nang nai check si kevang lo pu dang chethan ne. Dak si nai check la hi do ma plus dak. Ave ajolong si hi do. Ajolong tu do bo. Chinine delo nang chini ma chini ma chalo. Ne si chini ba ajo se dui, 12 baji, 1 baji lom dui. Dak thangta alo nangtum jongsi nangtum thurplot pide 1 baji lom dam tame, si dui. Anke nang. Ladak non police atum ke hi-i pung ala. Hi-i kali, arloso atum si hi-i cheplang. Atma. Lasi. Ang para luna parjuno, asap upa. Hala adha, adha ni ne. Aki so, also ke please. You Karbi Anglong KYF. Yes, we try. Understand your problem. Anke nang mena chethan nu. Ke yo, ne men ke, Rongphar sangho, cholo la anda upload na, cholo. Thank you. Cholo la nangliphan, kardom. Alangliphan welcome, welcome, okay. Cholo ke upload na. Lamjat peheng ke. English lai lo la. English te kala ka. Kali na English alun rap thek mati ke. Yeah, understand. So fix it first. And yeah, our six. Oh, this weekend now we were. Okay, thank you. Cholo, upload na. Cholo la. Ta adha ta mene. Ta, cholo, upload na. Hala adha, adha ni ne. Aki so, also ke please. You Karbi Anglong KYF. Yes, we try. Understand your problem. Anke nang mena chethan nu. Ke yo, ne men ke, Rongphar sangho, cholo la anda upload na, cholo. Thank you.